Shemai Betsan. This is Sarah. She's going to be having lunch with you today. Shemai Betsan. Blasis. Bland tea and dulia cottage pie. Sorry, dwi ddim yn siarad Cymraeg yn dda iawn. Ma' hwnna'n hyfryd. Blasus. Blasus iawn. Mae fy merch i yn dwlu astwnt. Mae Mali yn y gymoron.